juga disebut dengan hiu pointer putih atau si putih yang mematikan. Disebut mematikan tentu karena mereka merupakan pemakan utama mamalia laut. Ia juga tak jarang memangsa ikan, pinnipeds, bahkan burung laut. Kemampuan berburunya itu membuat dirinya tidak hanya ditakuti oleh makhluk laut, namun juga manusia. Rekor mencatat, hiu putih merupakan hiu yang punya riwayat menggigit manusia paling sering. Dengan ukuran tubuhnya yang mencapai 6,1 meter, setiap orang pasti akan ketakutan jika bertemu mereka di